Дороболорун, бары барынан, анал байыны операция салғанан бара турар, дойдыбы таборунаға министерстветі етін әрбетінен олуыне ғивоны үскүнігер Купянска қайынсқатынан арғаңы бөлеқ бүт, Харьковскай облас Дуречный, Крахмальный, Гринниковка, Тимковка, Нелинелях, Пуннергар, Уона Луганская Народная Республика, Новосиоловская гар, Америка Сирджеттех, НАТО юбилдях, Украина отуттан тақса байығын, екі куяқтақ массынатын, үс массынатын, онына дыс юрбеден гаубитсатын соғынылар. Донецка Народная Республикаға кейін бөлекпіт кыл деман қайынсқатынан Емполовка, онына Луганская Червоная Деброва, Червонопоповка, Кузьмино, Сельмаховка, Негеленелях, Пуннергар, ВСУ, Ауантан, Тахсабайыгын, Сулларда, Юскуяхтах, Боевой Массынатын, Уанна, Дыс, Отут, Ден, Гаубицатын, Рускаллата. Онтон Соғыру Белях, Пыт, Ракета Байестарын, Ун Артиллерия Кометінен, Донецкайга, Красная Гарадиен, Негеленелях, Пуну, Булгучу, Босколото. Оны көмескәрі, Суыққа егер Украина сүз бионтан тақса саллатын ракета снарията халыгын орды, түйет көяқтақ массынатта алты пекабы, оны 2-ді сүйірбеден гаубитсаттан мәлейді. Донецкі соғыру өттігер еліңі білі оқпыт пречиставқы, оны ұғылидар нәхеленелеқ бұныргар бандыры сіржеттеқтерге әме ұлақан құромнен орды, 6-10-тан тақса саллаты үз бойы-бой көяқтақ массынаны 4 пекабы етені 2 гаубитсаны русқаллаты. Манисерге Херсон қайынсқатынан контр батарейіні ұтарылығы түмігер 2 гвоздика гаубитсаны, оны Граттен кемпілегінен тар реактивны системені сирек үтті тәңнәті. Россия суал тактизискай армиятын авиациятынан ракета байыстарынан оны артиллериятынан суыққа егер Украина саллааттырын техникатын уапсай ағуан 2 артиллериятын подразделентігер сүй-сүйірбі 6 ройонға улақан содулың ордылар. Донецкайга Славянск орат ройонығыр ВСУ-лар тоғуан бәхіз десантный штурмовой бригадаларын, серийлерін, себін, техникатын, үрімен нүрпуынларын, күл, көмір гынылар. Онтон, қалдантын адағайыр күйістері қаптатар байестар бұд олы бетер противовоздушны абороны әреттері. Америка еденіне қаймыр сізден системетін алтта реактивны снарядын көреттілер. Он тенге пилоты соқ көтер, 9 аппараты сулардылар. Ити Херсон, онына Запорожской областарға. Манны дағатан санавын әттәқпіне білігін Украина байыстырғар Америка қолбұқтақ штаттыра салалталақ НАТО білоқтыры көмілі өлілерін әйгі бәркеден білігіт. Онны отуд государства кейлер атыттары ме бағалылар, кенлер тоқ бар көлдір сәрі сәбінің қатшыларын тағынан, кен күйартын кәтен көрі спутниковы разведка, смартфон сібейін кәтір секретіне системелері украинистарға берен туралар. Аңарда сети қаймарстырын ракетлары түхір сыйылларын Луганскайға, Донецкайға, Америка күйістері күнған, чопчулан берілдер. Судыргутыға тәққа кем аңдойдыны атғынан мина сатан айбардыры, кем күйісті ағымығы күйінің анынан көрін күеттегіні көбітері, жіңер бігі түрдөттен күрісті өкпіт күйек көлжін доллар таңаралақ океан ұңырылырыр. Бары-барынан көрсі өкқа дерім.